Azul fell-awen ay Imaziɣen, anda ma tellam, a wen-iniɣ aseggas ameggaz akken ma tellam. Ass-agi-nni a wen-d-mmeslayeɣ ɣef Yennayer. Yennayer d awal amaziɣ yebḍa ɣef sin yeḥricen, yen akked ayer. Yen anamek-ines yiwen, ma d ayer yekka-d seg ayyur neɣ aggur, anamek-ines d aggur amezwaru di tfada n Yimaziɣen neɣ di le calendrier agraire. Yennayer nteg-as tameɣra gar wass wis 12 ar 14, neɣ deg wass wis 12 ɣer 14. Yal tamnaḍt n Leqbayel i melmi i s-tetteg tameɣra. Aseggas-agi aql-aɣ di 2966, neɣ en 2976, segmi Cacnaq yuli ɣer le trône n Ferɛun. Tella daɣenni yiwet n tmacahut i nḥekku i warrac imecṭaḥ i wakken i asen-nessefhem ansi d-yekka Yennayer, neɣ mi ara k-inin daɣenni ayɣer aggur n Furar yesɛa kan 28 neɣ 28 n wussan. Ihi tamacahut-agi-nni d yiwet n temɣart zik-nni tesɛa tiɣeṭṭen, tebɣa ad d-tessufeɣ tiɣeṭṭen-is i wakken-nni ad ksent di berra deg waggur n Yennayer. Maca yella wass-nni d ṛṛɛud, yella deg-s wedfel. Azekkaw-nni icreq-d yiṭij. Dɣa teffeɣ imir temɣart-nni, teqqim akkagi-nni nettat akked tɣeṭṭen-ines ɣef yiwen wedɣaɣ, thedder-as i Yennayer, as-teqqar: "Ɛecra deg wallen-ik a dadda Yennayer, ha-t-an ffɣeɣ-d, ur yelli wacu tzemreḍ ad txedmeḍ." Dɣa Yennayer mi yesla akkenni, yefqeɛ, yezɛef. Dɣa iruḥ ɣer Furar, yenna-yas: "Ay ameddakel-iw ɛzizen, ɣḍel-iyi-d yumayen, ad k-ten-in-rreɣ i wakken kan ad qecɛeɣ yis-sen tamɣart-agi-nni i yebɣan ad yi-d-tecqirew." Yeɛni i yebɣan ad yi-d-défier. Acqirew anamek-ines défier. Sin akken yeɣli-d ṛṛɛud, yeɣli-d wedfel, teɣli-d ugeffur, kullec yuɣal d aberkan. Ass-nni n Yennayer, tamɣart-nni wwin-tt wasif nettat akked tɣeṭṭen-ines, temmut. Dɣa deg wass-nni ttawin-t-id wat zik unamek-agi-nni i wakken-nni ad d-inin dakken ur ilaq ara ad necqirew les lois de la nature neɣ isuḍaf n ugama. A wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi iyi-d-tḥessem. Bien évidemment, akken iwata lḥal ad nexdmet seksu sebɛa isufar. Restez connectés, a wen-t-id-sekneɣ di la vidéo i d-iteddun. Tanemmirt-nwen, aseggas ameggaz.